Oğlum üşütmeyin sesini oğlum. Şen. Paşa. Çok mu acıktın paşa? Paşa. Paşa ne haber paşa? Paşa. Üşüdün mü paşa? Titriyor, üşüyor ha. Paşa. Paşa üşüdün mü paşa? Paşa? Oğlum. Çok mu acıktın paşa? Üşüdün mü paşa? Şen. Bu da bizim paşa arkadaşlar. Bizim paşa. Paşa. Bak bakayım bir. Oh. Çok yakışıklı ya. Çok yakışıklı, çok. O ne yakışıklı.